Premierman, Gender Links, se enn ONG, enn organizasion non gouvernmantal ki angaz li pou enn sosiete zis, enn sosiete inklizif ek enn sosiete egal. Kot tou bann imin, donk kan mo koz imin, se zom, fam, tifi, garson, dan tou zot diversite, exers zot bann swa, donk ninport ki swa ki zot ena, ek fer tann zot lavwa. Se an 2021, donk lane dernier, pandan 18 zour de lockdown, ti ena 293 ka. E kan nou pe koz Rezone, so tagline se met enn serye, se zisteman pou dir dimoun, be reflesi avan to fer kiksoz. Reflesi kan ena enn problem. Rezone inpe. Nou travay dan trwa diferan aks. Nou travay lor gender justice, e mo panse li inportan konpran gender la ki ete sa, parski boukou fwa dimoun dimann nou gender, gender, pa pe konpran. Pe krwar gender se fam. Non, gender se pa fam, gender se sa ki sosiete finn krwar ou fer konpran, donk, ki imin ete. Donk, ki zom so bann rol ete, ki fam so bann rol ete. Zom ek fam pena bann rol spesifik. Biolozikman, zot finn fer pou ki enn zom li ena enn penis, fam ena enn vazin. Donk, se so kote biolozik, me inportan konpran, gender, li enn zafer man-made. Hein? Donk, li pa biolozik, pa XY ek XX. Donk sa premierman, konpran, non, gender justice, se tou sa bann resers ki Gender Links fer pou ki nou kapav amenn ek trouve ki bann diferans, ki bann difikilte ki ena zordi, kouma ena bann gap ant zom ek fam. Ki bann problem ki imin pe gagne dan pei la, dan Repiblik Moris. Osi, nou travay lor gender governance, ki ve dir mo travay avek minisipalite ek district council, ki fer, parski mo bizin kapav amenn bann gender action plan dan minisipalite ek district council pou ki kapav konpran sa gender la ki ete, parski malerezman, bien souvan, finn arive kot kan pe koz gender, pe koz zis madam, donk lerla pou ena lekip feminin, football, volleyball, petank, pou ena lekip feminin, se pa sa gender, ankor enn fwa. Donk, se vreman konpran ki ete sa, sa gender la, ki bann zafer ki ena, ki kapav fer pou amelior nou sosiete. Nou osi travay lor gender in the media, ki fer mo travay ek bann diferan media houses, parski ena enn linportans fer dimoun konpran ek osi bann zournalis ki kan pe koz gender, kan pe koz zanr, kan pe koz legalite, ki bann posibleman bann problem ki kapav existe, kouma nou kapav raport bann issues ki finn gagne e kouma pou raport li dan enn fason net, pozitif, me pa fer sansasionalis. Donk, osi, enn lot zafer ki nou fer ek sa, nou tenir sa bien a ker, Gender Links, nou ena nou Safe Haven Halfway Home, ki enn shelter pou bann madam ki konn violans, osi bann zenn adilt de 18 an ki finn sorti depi dan bann sant zanfan, ek osi ki finn sort dan RYCCYC, ki vinn kot nou, kot nou akonpagn zot pandan enn peryod de 1 an, ena defwa plis, pou ki zot kapav fer kiksoz de zot lavi. Donk, se enn akonpagnman, zot gagn tou led ki bizin e zot res dan shelter la pandan enn peryod de 1 an kot zot gagn tou. Me sa ki nou demann zot fer, se vremem, parski nou pa dan asistana, nou pa krwar ladan, nou anvi ki vremem zot pe kapav fer kiksoz. Donk, in a nutshell, se sa Gender Link. Lot zafer ki inportan, parski kan nou pe koz sa feminisid, nou pe koz violans. Donk, kan nou pe koz violans, inportan konpran ki ena bann diferan zafer ki pou bizin fer. Eski nou ena vremem sa political will dan Moris, kan nou pe koz violans? Ou se zis enn quick fix, wi, nou koz lor la, bien bon, pou dimann mem dimoun vinn koz lor la sak fwa, me apre sa, silans radio, nou pa tann nanye, nou pa konpran nanye, e rebelote, nou retann ankor ena lezot krim ki pe fer, ek ankor enn fwa, be, nou pa pe trouv nanye de konstriktif, pozitif ki pe fer. Donk, kan nou pe koz violans, violans ena enn kou pou Leta. Se 1.4 milion toulezan violans kout Leta. E kan mo pe dir sa, sa 1.4 milion la, nou enn ti popilasion, 1.3 milion dimoun, nou ena 51 poursan fam dan pei la, e ena bann zafer extraordiner ki kapav fer. Donk, si nou kapav ena plis pledwaye, me pozitif, konstriktif, kot vremem met enn lekip ansam pou fer pledwaye la, mo panse ena boukou zoli zafer ki kapav arive e pou kapav edik zom, fam, tifi, garson, tou dimoun. Donk, imin ki res lor nou pei Moris. Zis pou donn bann sif e ki tre inportan, se nou ena zordi an 2018, ti ena 32 ka de feminisid. Ti an 2021, donk lane dernier, pandan 18 zour de lockdown, ti ena 293 ka. 18 zour. E sa se raporte. Raporte ek minister, ek nou pena tou bann done, bann done ki mo ena, mo pe donn zot. An 2019, nou ti ena 2222 ka raporte. An 2020, nou gagn 2425 ka raporte. E mo zis, sa fer mwa ankoler, sa fer mwa sagrin, ki nou osi pe gagn sa kantite ka ki pe raporte e ki ankor ena extra boukou ka ki napa pe raporte zordi. E donk, ena enn douler, ena kiksoz ki pe deroule dan Moris e ki nou bizin trouv so solision. Solision la pou trouve a tout a sakenn. Donk, kan nou pe koz, la mo vinn lor enn kanpagn ki nou pe fer, apel Rezone. Sa kanpagn la pe fer ansam avek, ou pa ansam, me se sirtou gras a Linion Eropeenn zordi, se enn kanpagn ki nou apel Rezone. Rezone ki ete, kouma nou kone, dan kreol nou dir rezone inpe, reflesi. Ou rezone, mo la pou kontigne, li pou eko. E kan nou pe koz Rezone, so tagline se met enn serye, se zisteman pou dir dimoun, be reflesi avan to fer kiksoz. Reflesi kan ena enn problem. Rezone inpe. Parski ena enn gro issue zordi ek nou bizin konpran ki pou mwa koumsa, wi, ki to pe anvi met plis fam dan politik. Me se pou sa, ena boukou fam konpetan ki kapav rant dan politik, me fode ena enn striktir pou akonpagn e ki pou adapte, pou gid bann fam, parski dan Moris zordi, e ki finn gagn sa dan boukou pei dimond, fam ena enn rol ki finn met lor so latet, inn tag li ek sa bann rol la, e malerezman ou erezman, zordi zour, be, fam pe trouv li pe oblize okip so lakaz, li pe oblize okip so zanfan, li pe oblize fer 10 000 diferan zafer, e ki kan li pou al fer politik, pou bizin ena enn sipor pou ed li, zisteman, parski li pou bizin al lor terin, li pou bizin pe kapav koze, tousala. Donk, li pa pou kapav fatig so latet, sa ki ena dan lakaz, me li pou kapav fer so travay osi kouma enn politisien bien. Parski se enn travay ki nob, se enn travay ki konplike, ek se enn travay ki dimann letan, resours ek sipor. Donk, nou kanpagn rezone, nou anvi trouv vreman enn gender responsive governance. Vedir nou anvi trouv bann politisien, azordi nou ena tou bann, preske tou, hein, apar de parti politik, nou ena tou bann lezot lider bann parti politik, se bann zom. Nou ena zis de parti ki ena bann fam. E osi, kan nou pe get sif zordi, dan parlman, nou ena kanmem, donk, mo pran bann diferan sif la, hein. Donk, 2011, finn gagn, nou ti ena enn lalwa ki ti koumanse, gender, sorry, hein, Local Government Act, kot nou finn gagn an 2012, 26% fam ki'nn elekte, parski ti ena enn tier ki ti pe dir pou either sex. E la osi, kan dir enn tier either sex la, dimoun inn trouve ki se enn tier fam. Donk, sa premie zafer. Donk, osi, donk, kan mo pe get, nou ena poursantaz madam zordi dan, konbien madam zordi ena dan parlman, be, li ase sokan ki dan kabine ena 13% madam e ki ena 20% madam ki reprezante dan parlman, e ki osi lor 24 minis, ena zis trwa madam. Donk, se bann sif ki kanmem koze e ki dir, ek boukou dimoun dir, "We, me si to anvi al fer parti madam, al gete ki to pou fer, ki to pe plengne." Non, sa bann dimoun la, mo anvi dir zot, se pa kestion plengne. Se parski ena enn mantalite, parey kouma zot pe kritike, pe plengne la, samem sa mantalite ki bizin kase la. Samem sa mantalite ki zot bizin rezone, ki zot bizin reflesi, parski finn ariv ler pou zot rezone, zot reflesi. Donk, sa ki nou, nou anvi trouve dan sa kanpagn la, se vreman sa political will la, kot nou gagn bann lider bann parti ki vini. Gender Links inn reisi fer enn zafer ki pa'nn fer zame. Septanm lane dernier, nou finn ena 11 parti politik finn partisipe dan enn workshop. 11 parti politik, pa ti ena lager, pa ti ena tousala. Tou dimoun inn partisipe, ki so zom, ki so fam, e zot inn vini bann rekomandasion parski zot trouve tou sa bann 11 parti politik la ki'nn ariv ler pou ena plis fam. Se pa zis ena women's wing la. Se vremem sa mainstream de bann madam dan politik, me nou bizin ena sa led, sa lider parti la ki bien souvan enn zom. Kan mo pe koz legalite, kan mo pe koz bizin ena plis fam, mo pa pe dir nek met fam parski zis bizin met fam. Parey, fode pa nou nek met zom parski ena zom ki pe anvi partisip dan politik. Nou bizin kapav amenn bann kalite de nou bann dimoun ki nou pe anvi met delavan. Donk nou, nou pe demann pa zis sa egalite la, me osi kalite dimoun, dimoun ki pou reprezant nou kouma dan sa popilasion morisienn la, tou dimoun, san ki nou get so kas, san ki nou get so klas, san ki nou gete ki li ete, so etnisite, me vremem lor transparans, meritokrasi, lor so konpetans ki li ena, me bizin touzour amenn ki ena plis madam, parski li fer enn sanzman, li'nn prouve, li pa enn zafer ki zis Anushka Virahsawmy ki pe dir sa, Gender Links ki pe kriye, ki pe dir sa, se enn zafer ki finn prouve. Donk, pou redir, nou, nou panse seriezman ki bizin ena enn kota ki mete, parey kouma ti fer pou local government, bizin ena enn kota, se gras a sa kota la ki pou kapav met bann dimoun konpetan dan bann plas ki bizin, e osi pou ed Moris devlope e ariv enn nivo, me vreman kot nou kapav fier, nou dir, nou inklizion, nou diversite, de tou bann imin ki res lor sa pei. Kan nou koz kota, bien souvan, donk, Gender Links, nou koz 50-50, akoz samem sa symposium ki nou pou ena le 13 avril la, nou pe koz lor enn kota 50-50. Nou kone ki li konplike. Nou kone ki pa pou reysi sa 50-50 la, me mo bizin, kouma dir, rev ot, pou ki, kan nou tonbe, nou pa tonm tro ba. Donk, si nou ena, parey kouma dan local government, nou pe dir enn kota de 30 poursan, li touzour enn zoli avans. Donk, ki nou met bann dimoun konpetan selman. Ok? E si nou ena plis, mari serye. Me fode pa nou bliye ki nou bizin ena sa kota la, kot nou kapav vremem koumans amenn plis fam, parski san enn kota, li zis pa pou arive, parski pa pou ena sa political will e pa pou ena sa lobligasion met plis fam. Definitivman, ena madam ki anvi fer politik, me kouma mo'nn explike, zot pena sa sans pou rant dan larenn politik, parski it's a macho world. Se inkrwayab kouma sa sistem la finn fer ki politik se enn zafer zom, se enn zafer lafors. Me mwa, mo pe koz fer politik otreman, nou reget inpe bann zafer, ek politik se pa enn zafer zom. Politik se enn zafer pou promouvwar nou pei. Se enn politik, se parski nou ena lintere nou popilasion dan nou latet, dan nou lame, ek pou fer kiksoz, me vreman pou lepanwisman de bann Morisien ki viv, ek bann Rodrige ki viv dan nou repiblik. Nou symposium, ben, nou anvi gagn bann diferan lider, e la mo pe fer apel a sa bann lider politik la, parski nou pe invit zot, biensir, pou ki zot vinn koze, pou zot dir nou, eski zot pou vreman pe koz koze ki bizin koze, pou dir, wi, nou pe fer enn pledge ek nou pe dir la, dan sa symposium la, ki nou pe pran commitment pou met plis madam. Nou anvi enn commitment dan sa symposium la, parski pa pou kapav zis kontigne koz koze, pa pou kapav zis an mars, ki pou, akoz ena Zourne Internasional de la Fam, ki pou koz fam pandan enn mwa, apre sa nou bliye lav lame. Ki sa commitment la? Donk, premierman, se sa commitment ki bann parti politik pou pran. Ek travay la pa fini la. Mo anvi sa commitment konpran kan nou pe koz fam, ki bann gap ki ena e kouma pou fer, me vremem pou redir sa bann gap la zordi. Donk, o final, nou pe dimann enn zafer bien, bien sinp, se drwa imin respekte. E ki kan nou pe koz drwa imin, nou pe koz ki fam ena so plas, parey kouma zom ena so plas, e ki nou koz sa legalite dan tou sekter ki nou pe koz. Kan pou ena plis fam, mo espere pou ena sa legalite kan nou pe koz 50-50 la, me kan pou ena plis fam, ki li dan politik, ki li dan private sector, public sector, ki li dan bann lezot instans, nou pou trouve, ekonomikman parlan, nou pei pou fer mie. Linn prouve dan bann pei, dan Norvez, linn prouve dan bann pei skandinav, linn trouv sa, ki kan ena plis fam dan bann decision making jobs, ena vreman enn meyer prodiktivite. Ena, mo pa pe dir fam extraordiner, me wi, fam ena so fason fer ki diferan, me enn zafer ki fode pa nou bliye zame, se ki zom ek fam, nou konplemanter. Donk, pena enn plis extra ki so kamarad. Akoz samem sa legalite la inportan, parski nou pou ena enn devlopman extraordiner kan nou ena sa change of mindset la. Gender Links, nou ena enormeman proze, nou pe travay ansam avek diferan ONG, nou travay avek Government of the Day, biensir. Donk, nou gro proze, se, kouma zot kone, donk, sa proze Rezone, donk, symposium ki nou ena, nou osi kontinielman fer pledwaye, parski nou krwar dan Gender Equality Bill, ki nou espere pou pase, me kot kan li pase, nou pe koz non-biner, parski malerezman, a sak fwa ki nou koz gender, nou bliye koz LGBT, ou nou pa anvi tann li, me kan nou pe koz imin, be, imin se imin, hein? Sa ki pase ant kat miray pa konsern nou. Donk, mo krwar li inportan koz gender dan so globalite. Donk nou seval de batay, se sa, kouma mo'nn dir taler la, Gender Links, nou langazman ki nou ena, e dan tou nou proze ki nou pou ena ziska lafin lane, nou langazman pou touzour lor sa sosiete zis, lor egalite, nou koz lor kot nou anvi trouv imin ek tou so diversite ena laparol, parski li extra inportan pou koz lor inklizivite dan tou nou proze ki nou ena, ki li dan Safe Haven, ki li dan bann pledwaye ki nou pe fer, ki li dan, par exanp, an 2018, mo ti al Genève pou koz zisteman UN, pou koz zisteman ki bizin fini sa zafer child marriage la, e ki nou'nn reisi, ena enn bill ki ti'nn sorti. Donk, nou travay pou kontigne, ena bann nouvo travay ki pou rantre, ki nou pa ankor kone, mo sir pou ena bann nouvo zafer ki pou rantre, me lalit la, li pou kontigne parski nou krwar ladan, li dan nou ADN sa. Plis ki nou fer pledwaye, right? E nou fer bann kanpagn de sansibilizasion e fer dimoun konpran vremem. Mwa, mo panse ena enn move, kouma dir, dimoun pa pe konpran ki savedir sa zafer gender la, e ki ena enn konfizion dan latet. Donk, zour ki dimoun finn anvi konpran ki ete gender, me pou ena, biensir ki pou ena bann avanse. Toutafe normal. Azordi zour, dimoun ankor pe pran gender is equal to fam, e ki pa pe konpran ki ete sa, li toutafe normal ki pou ena bann fason panse ki erone. Mem kan mo get bann zenn ki pe lev latet zordi, nepli ena sa, kouma dir, sa konpetision zom-fam la, nepli ena. E sa, mo dir zot bravo bann zenes, kontigne. E nou pe trouve enn mouvans, parski sanzman ki nou apel li mantalite ou persepsion, li pran letan. Li pran bann zenerasion. E la nou dan sa zenerasion millennium ki nou apel zot, ou Z, ki pe pran lanpler, nou bizin kapav ed zot osi pou pans diferaman, pou zot kapav amenn sa bann sanzman.